Ní amid le heile níos mó, so go le Jason a réad a déanamh. A sé ché tíoch. Chóród cinn farráte go leat, sol a bhaachtam sinna. Ba chóir a ní dúirt. No fé ormsa, nar thug mis táta. No. A teism sa céthúga. Buchan ar hanún de chár le de hell. You're goed, misje, dat is die. En kijk hoe je ting. Go forest, naar de settle te Swisma, le don non heg Francis. Lisha, Richie, na takens. Níor ghaid sí te de flóta. Cén libide do go mála airgid fin gantar agus an áitfachaí uscailtead. Well, bhfuil tú gearr am sel óstáilit mar sin? Sílim go bhfuil deire leis an marú. Mar sinné. Tá se thrámain tarint le chéile ar san chuligain. Cén fan áine tú hain fá só mar sin? When you eat them with double, so like the lads are going to be sad. Right to Bailey bracho. Na queenly, chocolates, dessert, no works. Caihi rud í níos feardat. Le coidé. Well, had you gláin níos massa? Ní bheith se réitinis gan lethach le geile. Ach bé mu ná glorias bhí an na bhein riverse. Hi, Vernie. Mom. Agus bei cuam áine rinte idir a bhhartein? Bai? Well, sin an rud is fearr agus is éascaide. Agus dúine ar nó. Sé. Well, dúilm go bhfuil éon rud eile? Seola mis a gachrod ag bhrún líadóirí agus béis de Jangwall liv. Mom, ce bhfuil tún seo? Snachhfuil tú go hir I gearr arm hacht ar cuartad? Wel, ní héin chead war neahid danneach ar stray. Ba chorga mer sin níos fara déile leis. Hí me gro se tí fiún. Och, tá. Ach bhfuil. Das bhfuil leat. Cé fear bra se Vernie? sé bríon má... Chara. I bríom le Bernie. Tá mí de gobar recipes ná an gafe.